Agam ka Jackson. Inke sentini kaisa normal kok sawan musuman inke omo haisi. Je seng tabo bayre ko tong tole mane je situation tabo kom ta heng tongo je bayre country wo bang tongo je tabo sini India wo bang tongo han bangai kisa kok salai ne inge nangma kok salai ne seng jate bas kanggo thanglai mate kahake tonglai mane ja ba kahake baike seng tiprago soklai mane sini hawo Inke kok ke omo haisi. Tabo all over country wo problem solai tongan to jota siu. Inke omo tei ni sentini kisa especially Tripura ni boro rono sawan musugo. Tabo inke seng Bangalore bagai sentini Bangalore ni boro jota tongai sini Tripura sa tapu rono seng okok sana musugo. Tabo seng shutdown kaijang lockdown kaijang mani beseng tinta kana. Lockdown kaijang mani sini total dini by 3 days seng tongka Bangalore 3 days ka inke tapo seng kanawo next month April 14 o lockdown kaijang mani hai ni close up pina ga obon bagi no seng kisa kau sanam soke kau sawan suman ke omote haise 21 days je off kaijang mani off kaijang ma pore o seng bin pore tei da time bangri rezano ba tei de lockdown tei de time bangri rezano obo to kuno saime ko tak bas kan jarawo eke seng bin pore teman khaile ne seng sini go osubida laini seng rang paisa ni bangai main ke rang paisa plus seng tong lagi ni sta lainnya ni bo problem ngai bas kan go eke seng bin pore teman khaile masa bon bai kuthum laimang seng kaisa joto contact ko tong lainnya nang nai tabok je bayre go tongnai ni ike boni bangi information seng tabok khai tongo je Komal sir kok Tripura ni hoite seng kisa botai seng horma tongo kok rok inke obon bagi ni rono kisa tini khobor kaham ba kok no kaham rono saklai musugo seng obo sini YouTube tei sini o video bisinte nero tiar tongdi seng obo lockdown kaijang mani to seng guarantee rei maya bas nang tai follow gai phan mana han bagai seng ozora sopai seng tebo sini bagai tongmani cost ngai thanga tongmani bagai tek to tongmani bagai sawani bagai sini problem sopai tong khangke seng bas nang April tar jora April 14 date 14 jora nai wi sini o problem tabo ngai tongmani situation rok seng tabo problem man tebo kotor problem ngai tong khangke seng no thangani bagai seng lama nai tuani bagai kaisa lama tonggo sini kok Tripura bai contact khainani abon bagai indro sawan musugo tini no sini video rono nugui tong ha te or Bangalore bisingo tonggui kebo bai phano contact keringi tong khangke seng sini tapuk nero jotono seng sini o video bisinti ko horjabo nero seng bai contact ndi seng bunero bai contact khai tongo han bagai kono sanai sasang no asogoi romo asogoi samung numung rang paisa no wana oi ka baita tung obo kaise serious ko nero sengra tanadi abon bagai ne seng joto bai contact khai tung ta su jora nero okra sakra serai khonai joto sini sak soman sagwai aro no koijao nero jebro phana jesuk phana boro bai ni contact mai yang tong khangke Facebook rogo nero friend contact khaidi je sendro sini jagna ni borok tongkhang ke borok bai contact khaidi aga telak ke kereng laibani nro khak laidi tei chai togri seng jata bahike kaham kereng ke nogo kifil laiman no seng bono mana lego joto no kha khayo kaham ke no kifil laiman na tei ike awani bagai je tabo bas kango tabo je hai lockdown nani bosi obasin mai kisa kosong kana ike bin kore cinta mukhlene bosi ade ba kokto obo to kono sai mania situation to hai deba ike ani bagai no seng kisa nero ko joto bai je video nai to nai ro kisa comment ro contact ro sung me khai tong ke sanai seng joto than sake ki phel lai man no kaham kerang ke joto ni family to ma babu ba bai dada bana je manai joto no tongo kaham kerang ke phera khana mo sunai je sini haro
Ike abono जों joto baini contact ko phaino musugo je baire tongnai joto baini contact ko tongno musugo ike nira contact ko tongdi ike plus जों update ri tongnai bini pore जों tam step bo thanglai ba जों omoni pore jodi lockdown khangke जों bini pore tam step rom nai jodi chini video jodi nai tongkhangke je nuk yarono bo share khaidi जों help bahige khaimano ba जों bahige thanjake thangmano thanglainani bagui जों tabo nailai tongo tamo ungno boskango salaimani amo bosok biman bosok kotor bosok phan ganang obo virus ban tongkha kebo saimani ko tabo jordai tabo je Italy je te China te tabo United States or jaga bo tabo bo hai birman nangjak tabo United States of bisirbar nukjak tongo ingete Italy o to China service bisi kuso kaitengka ingese ni tabo India kaisa state kotor ekdom kotor country ike harman kon saimani ya kon situation rime ya tamora uno borok to bang tongo harman ki philai man ke dadi sanai che ike ben bare lockdown ma bare jeng thanglai man ke sanai jodi jeni o tarang pui je sor nang thangnai ike harman ni joto contact ko tong ke sanai abono contact ko tongdi te video no naiwi tongdi video no ma khangke share khaidi je nu yarono te dini friend romno sadi जों bai contact ngani जों bai simi ya joto Bangalore tongnai sindri prasaro bai contact khaidi जों bomo high step na ke o situation no yogui janja no ro ki pili mano abono जों no ko kasa horo nero khata thaidi जों triprasa o Bangalore khoro busuk tong abono share nero contact khaidi जों no klai khat hei romo klai hai ke wan sogoi tong bai sogya ojora hanbagi nero mansak contact undi salaidi joto bai contact go tongdi discuss khaidi ojora romno sing tema khaima sano nini ama baba bo oro Bangalore kore ani ama baba kore nini taku buku keu kan taku buku kore hanbagi sing nung bai ang sikerengei taku buku jaiti gusing ngai sing os dora no sen minis ma khaina masuba laina and what koi bonero no sen je mansa nero je mansa phander lagui sen baksa ke thansa ke sen os dora no sen ki phili thangani taku koi malai ni bom phawai malai ni sen masak tharnai tei mawan sonai ai no hai sen koi jago sini je difrasa sini logo sini friends no je tabo baire ko tongnai borongni bagai je Bangalore tongnai जों tabo information ka hamrenai sini o channel no subscribe khadi sini YouTube channel no जों notification ko tal tongnai je update noi tongani bagai nero no abona sawo video no subscribe khai di te bell icon no click khai di paithago video no like khai di haki no nero video nai bai mani paithago comment khai di te contact khai di teman ke nero o video ni bisinte total update manai sun o Bangalore tongai rom bagai abono khobor kaham sun je mansak ojora no westa khai di chini jora kaham tongsak sun chini sagni poja no ba situation nang no sun yawi man bagai support khai di kurang kajatano sini o video asal jorano जों daily update ri tongnai je time to time bahai je khobar ko talsa payo जों neona update ri tongnai hambai